Hola, buenas tardes, mi gente. Aquí nos encontramos con esta lavadora, una Whirlpool Smartbat, la que conocen como la Batman. Es una lavadora de transmisión de flecha corta. Trae el problema del hub barrido este. Bueno, estaba ya desmolachado, barrido desmolachado, quebrado, lo tuvimos que retirar. Ya aquí colocamos el que viene siendo el nuevo. Es un hub de fierro que trae 6 tornillos de cruz. Solamente se te retiran esos 6 y se saca. Vienen 3 partes este. La parte que embona con el estriado de la transmisión, viene la parte de arriba del aro donde se atornilla, donde van los 6 tornillitos de cruz, y arriba trae lo que viene siendo una tuerca, que esa tuerca sirve para el ajuste. Esa tuerca se aprieta con una llave especial de Whirlpool, se le da golpecitos al lado de donde van las manecillas del reloj, se le da unos golpecitos hasta que ajuste, que quede bien ajustadita, para que no se les vaya a salir. Pues me ha tocado en ocasiones que se sale y pega en el agitador y se amarra el agitador, no talla como es y trae otros detallitos. Entonces hay que ajustarla bien. Después de esto vamos a poner lo que viene siendo el agitador y con un dadito 716 vamos a apretar el tornillo que se agarra de la flecha de agitación y lo vamos a apretar aquí. Después de esto vamos a poner este bloque. Este es un bloque que viene ahí con esas trabitas ahí. Tiene su lado, ya vieron las orejitas que tiene su lado, solamente esa presión y que quede ajustado ahí los brochecitos. Y arriba de este vamos a poner la parte alta del agitador. La parte de arriba, igual con un dado 716, le vamos a dar un ajuste al lado de las manecillas del reloj. Este no hay que apretarlo de más, que no se nos vaya la mano porque si se barre, después es mucho problema para tener que quitar el bloque ese. Me ha tocado en una ocasión, de hecho, a mí también se me fue la mano y lo barrí y fue un broncón. Se me complicó un poquito más el trabajo, solamente cuando llegue y unos ajustecitos ligeros. Esta tapadera igual se pone, trae su lado, trae sus orejitas, se pone y se le da una vueltecita al lado izquierdo en contra de las manecillas del reloj, solamente para que agarren, no la quieran meter a puchón, porque pueden quebrar las orejas. Aquí están las piezas que retiramos. Una de las cuantas, las otras por aquí andan. Aquí la vamos a cerrar, le vamos a hacer una prueba automática a esta lavadora para checar si no trae alguna otra falla, ya sea de actuadores, sensores de velocidad o cosas así. Aquí nos vamos a meter al menú, el tradicional uno para atrás, tres para adelante, uno para atrás y otro para adelante y ahí entramos. Le vamos a dar inicio para que empiece a hacer su prueba automática para checar a ver si no trae otro detalle. Se van a percatar que van a empezar a trabajar las electroválvulas, van a trabajar la agua fría, agua caliente, después van a trabajar las dos juntas y van a estarse intercalando ahí para hacer la prueba de que estén trabajando las dos. Después de eso pasaría lo que viene siendo la agitación, la van a escuchar que agite aproximadamente unas 10 veces y después de que ya termine de agitar va a pasar a la bomba de desagüe, aproximadamente unos 30-40 segundos va a durar con la bomba de desagüe, va a parar y va a trabajar lo que viene siendo el exprimido. Se van a dar cuenta que va a agarrar desde la velocidad más baja hasta la más alta y ya que finalice quiere decir que todo está muy bien, ya la podemos poner a lavar. Gente, si les gusta el contenido, me encantaría si me pudieran apoyar dando un like y compartiendo. Esta lavadora ya quedó lista y muchas gracias por acompañarnos, se los agradezco, hasta la próxima, hasta luego.